A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Zinh ndaangc mbuo maiv gaengh sienx Ziouv Yesu, mbuo sienx zien, mbuo sienx dorngc mienh, mbuo sienx zeiv daaih nyei ga'naaiv, maaih sienx zeiv nyungc-nyungc nyei Ziouv. Ih zanc mbuo nzuonx daaih sienx Ziouv Yesu, guangc nqoi mienh, guangc nqoi waaic sic, bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv maengc, loz nyei jiex benx siang-zeiv daaih. Ziouv nyei en liouh jiex daaih bun taux zuiz-mienh. Zinh ndaangc mbuo leih Tin-Hungh gengh gox, ih zanc mbuo kaux Giduc Yesu, Ziouv duqv nitv faaux Tin-Hungh zaangc Diex. Yie mbuo zunv gorngv Yesu se Giduc, ninh se maanc muotc wuov dauh Ziouv, ninh zoux maanc mienh nyei Njoux Ziouv, ninh se ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Ziouv nyei hnamv ih zanc bun taux mbuo baamh mienh, maiv dungx hnyouv ngaengc goix hnyouv buangh zuiz, daaih sienx Yesu Ziouv duqv siang-maengc. Yietc liuz nyei maengc se sienx Yesu. Maiv lauh mbuo duqv caux Ziouv yiem tin-dorngh, yiem tin-dorngh gengh maaih baengh orn, yiem tin-dorngh gengh maaih njang-laangc, yiem tin-dorngh duqv buatc Yesu. Baengh orn hnoi mienh muoz-doic, gengh nyei a'hneiv haic aengx duqv nzuonx daaih buangh waac mienh muoz-doic oc. Yaac za'gengh nyei laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh bun qangx mbuo duqv lomh nzoih nyei daaih hoqc Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Naaiv gengh nyei longx haic, nyungc-nyungc oix jiex nzengc mv baac Ziouv nyei waac yietc liuz nyei yiem. Ziouv nyei waac se benx Ziouv. Wuov nzunc mbuo ziangx Nzamc Leiz-Latc Sou da'yietv zaang mi'aqv. Liuz ih hnoi mbuo bieqc da'nyeic zaang orqc. Nor naaiv Nzamc Leiz-Latc Sou se benx wuov Mose nyei nqa'haav laai ninh nyei zunh douz waac. Ninh se duqv 120 hnyangx aqv, dongh ninh aav lamh deix daic aqv. Ninh gorngv liuz ninh nyei zunh douz waac mv lauh ninh daic mi'aqv. Naaiv bun yie hnamv taux oix gorngv, nyei maengc dongh wuov yie gox oix daic aqv nor, yie corc bun Ziouv Tin-Hungh longx nyei fai? Yie corc guaax caux mienh muoz-doic nyei lingh wuonh duqv njoux nyei fai? Naaiv orqc nor tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo zuotc nyungc zeiv Mose. Maiv gunv ninh gox aqv, ninh hiuv duqv ninh nyei ziangh hoc zoqc jienv njiec nor, ninh gaanv orn wuov naaiv baan mienh, se naaiv doic mienh I^saa^laa^en siang-doic mienh, yiem wuov deic-bung-huaang yungz cuotv daaih wuov, yiem I^yipv Deic-Bung yungz cuotv daaih wuov deix daaih nzengc mi'aqv. Liuz ih zanc Mose gorngv naaiv jiex daaih duqv 38 hnyangx aqv. Ninh mbuo yiem jienv naaiv oix jiex wuov Jor^ndaen Ndaaih bieqc Kaa^naa^an Deic-Bung, dongh wuov Ziouv laengz ngaengc waac bun jienv ninh mbuo. Nor zien-zien nor ninh mbuo yietv cuotv I^yipv Deic-Bung mbuo hiuv nyei orqc. Ih norm leiz-baaix hnangv ninh mbuo zungv mingh taux mi'aqv. Mv baac laaix ninh mbuo maiv muangx waac, ngopv Ziouv, maiv muangx waac nyei a'leiz se ninh mbuo hiuv nyei Ziouv njaaux ninh mbuo bieqc hnyouv nyei, mv baac ninh mbuo doix-dekc Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Naaiv orqc gorngv mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac mbuo mv muangx, mbuo yaac doix-dekc Ziouv nyei waac, mbuo ziouc maiv duqv zipv Ziouv Tin-Hungh nyei fuqv. Bieqc Kaa^naa^an Deic-Bung nyei a'leiz se bun mbuo buatc gorngv mbuo sienx liuz Ziouv Tin-Hungh naaiv, mbuo oix duqv zipv Ziouv Tin-Hungh nyei fuqv. Yiem Kaa^naa^an Deic-Bung corc maaih ziex nyungc nyei I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo zuqc borngz. Nor mbuo sienx liuz Ziouv mbuo duqv njoux daaih, hnoi-hnoi nyei mbuo zuqc borngz taux mbuo nyei zuiz, borngz caux wuov mbuo nyei win-wangv mienv nyei hungh. Ziouv korv-lienh mbuo liouh jienv naaiv longx ngaengc waac bun mbuo hoqc, bun mbuo buatc liuz mbuo mv zuotc nyungc zeiv. Orqc, naaiv yiem naaiv Nzamc Leiz-Latc Sou da'nyeic zaang naaiv, Mose gorngv taux jiex daaih nyei sic yiem da'yietv mingh taux da'feix wuov zaang wuov, ndaamv-zaang wuov gorngv taux jiex daaih nyei sic. Naaiv ih hnoi mbuo aengx haiz nor Mose gorngv mbuox ninh mbuo orqc, jangx jienv oc, jiex daaih nyei sic hnangv haaix nor, meih mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv, meih mbuo nyei diex maac hnangv haaix nor zoux, meih mbuo nyei diex maac maiv muangx Ziouv nyei waac, ninh mbuo duqv haaix nyungc, ninh mbuo muangx Ziouv nyei waac ninh mbuo duqv haaix nyungc. Jiex daaih nyei sic naaiv Ziouv Tin-Hungh hnangv haaix nor tengx mbuo, naaiv gengh nyei longc jienv haic. Fai dongh wuov jiex daaih nyei sic mbuo mv muangx waac nor, mbuo zuqc buangh kouv naanc nor, bun mbuo aengx daaux nqaang mingh hnamv taux jiex daaih nyei sic naaiv gengh nyei longc jienv orqc. Naaiv yiem naaiv Nzamc Leiz-Latc Sou da'nyeic zaang nor mbuo lomh nzoih doqc orqc. Da'yietv gorngv, Yiem gau mbuo ziouc daaux sin nzuonx deic-bung-huaang, yangh mingh koiv-siqv wuov diuh jauv hnangv Ziouv mbuox yie zoux nor. Mbuo longc ziangh hoc ndaauv nyei youh gan jienv Se^in Mbong mingh. Zoux gau Ziouv mbuox yie, Meih mbuo youh mingh youh daaih yiem naaiv mbong zaangc nyei dorngx lauh aqv, gaux aqv. Daaux sin yangh baqv bung maengc mingh aqv. Oix zuqc mbuox baeqc fingx, meih mbuo nyei gorx-youz, Esaau nyei zeiv-fun, yiem Se^aa Deic. Meih mbuo yaac oix zuqc yangh ninh mbuo nyei gapv-jaaix jiex. Ninh mbuo oix gamh nziex meih mbuo, mv baac meih mbuo zungv oix zuqc faix fim, maiv dungx caux ninh mbuo mborqv jaax. Ninh mbuo nyei ndau liemh hietc norm zaux-benv caaiv nyei dorngx, yie yaac maiv bun meih mbuo, weic zuqc yie zorqv Se^i Mbong jiu bun Esaau mi'aqv. Meih mbuo oix zuqc longc nyaanh tengx ninh mbuo maaiz ga'naaiv nyanc, yaac longc nyaanh tengx ninh mbuo maaiz wuom. Nor orqc, dongh mbuo lomh nzoih oix mangc Ziouv Tin-Hungh waac naaiv, mbuo lomh nzoih daux gaux tov Singx Lingh tengx mbuo orqc. Ziouv aac, yie mbuo gengh nyei laengz zingh Ziouv ceng yie mbuo Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv bun Ziouv Tin-Hungh nyei waac yie mbuo aengx haih duqv hoqc hiuv. Ih zanc yie mbuo koi Ging-Sou liuz, yaac tov Ziouv Tin-Hungh koi yie mbuo nyei hnyouv, koi yie mbuo nyei m'zing, bun yie mbuo haih duqv buatc yaac hoqc hiuv ih hnoi dongh wuov Ziouv oix bun yie mbuo hoqc hiuv nyei, weic bun yie mbuo haih zoux horpc Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv bun Ziouv nyei Singx Lingh caux yie mbuo yiem gorqv-dauh nyei gorqv-dauh yaac haih bieqc hnyouv duqv. Se gorngv yie mbuo za'gengh nyei bun Ziouv nyei Singx Lingh dorh, tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh yie mbuo ih zanc naaiv bun yie mbuo gengh nyei haih duqv zipv Ziouv nyei en, se Ziouv nyei waac ceix yie mbuo nyei maengc, yungz yie mbuo nyei maengc. Laengz zingh Zaangc Diex, dengv Ziouv Yesu nyei cing-nzengc mbuox. Aamen. Muangx oc, muangx oc, Ziouv Yesu nyei singx jiex, Ziouv heuc yie, yie a'hneiv nyei zoux eix. Gan mingh, yangh mingh, yangh ninh fatv Ziouv Yesu, gan jienv mingh yie ziouc maaih baengh orn. Yie haiz, yie haiz Ziouv Yesu nyei singx jiex, Ziouv heuc yie zoux, yie gan jienv zoux gong. Gan mingh, gan mingh, gan jienv Ziouv Yesu mingh, gan jienv mingh hnyouv ziouc duqv njien-youh. Orqc, nor mbuo jangx duqv nyei fai yiem wuov da'yietv wuov zaang wuov, Ziouv Tin-Hungh mbuox ninh mbuo hnangv haaix nor? Mbuox ninh mbuo gorngv, Gunv mingh aqv. Gunv mingh caangv wuov deic-bung aqv. Orqc, yie oix caux meih mbuo yiem, yie oix tengx meih mbuo. Gunv mingh aqv. Mv baac ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo maiv mingh. Nor orqc, Ziouv Tin-Hungh mbuox gorngv, Laaix meih mbuo maiv muangx waac hnangv naaiv nor, meih mbuo aengx oix zuqc daaux sin nzuonx mingh deic-bung-huaang aqv. Dongh wuov mbuo yiem wuov ndoqv lauh aqv. Liuz aengx daaux nqaang nzuonx nzunc. Naaiv yiem da'yietv Nzamc Leiz-Latc Sou dongh wuov Mose gorngv jiex daaih nyei sic wuov, I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo cuotv I^yipv Guoqv yiem wuov deic-bung-huaang duqv 2 hnyangx aqv. Naaiv da'nyeic zaang naaiv Mose ninh nzutv zunv taux 38 wuov hnyangx. Naaiv Ziouv mbuox ninh mbuo mingh, ninh mbuo mv mingh. Ziouv ziouc gorngv, Hnangv naaic mbuo mv mingh nor, mbuo aengx daaux nqaang nzuonx dongh wuov meih mbuo yiem wuov deic-bung-huaang wuov. Nzunc hnoi nor, ninh mbuo yaac mv oix daaux nqaang nzuonx mingh wuov deic-bung-huaang aqv. Ninh mbuo hiuv nyei, orqc, ninh mbuo oix bieqc wuov dongh wuov norm deic-bung Ziouv Tin-Hungh laengz jienv waac bun ninh mbuo wuov, se benx longx haic nyei deic-bung, ndau nyiemz haic nyei. Nor ninh mbuo za'naaic gorngv, Aeqv, Ziouv aac, hnangv naaic nor, yie mbuo laengz mingh mborqv jaax, yie mbuo bieqc aqv. Nor ninh mbuo za'naaic mingh mborqv jaax. Ziouv mbuox ninh mbuo gorngv se, maiv dungx mingh mborqv nor orqc. Mv baac ninh mbuo maiv muangx, ninh mbuo duqv gorngv jiex daaih ninh mbuo zaqc suei. Liuz nzunc hnoi naaiv yiem naaiv da'nyeic naaiv oix gorngv yiem gau, mbuo ziouc daaux sin nzuonx deic-bung-huaang yangh koiv-siqv wuov diuh jauv hnangv Ziouv mbuox yie zoux nor. Laaix ninh mbuo maiv muangx waac, ninh mbuo ei ninh mbuo nyei hnyouv zoux liuz maiv horpc, ninh hiuv duqv maiv horpc, maiv duqv hnangv ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo gorngv, Aa, Ziouv aac, yie yaac zoux ei meih nyei hnyouv yaac duqv nyei lorqc. Mv baac zien-zien ninh mbuo nyei hnyouv mv zoux, ninh mbuo sin zaangc zoux hnangv. Nor Ziouv Tin-Hungh mangc mbuo nyei hnyouv, nor haaix nyungc yaac zeiz oc, mbuo mv buangv hnyouv zoux, Ziouv mbuox mbuo, mbuo mv buangv hnyouv muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac, Ziouv mbuox mbuo, mbuo zoux nyei, nor mbuo mv duqv zipv Ziouv nyei fuqv. Laaix ninh mbuo hnangv nor orqc, ninh mbuo daaih oix zuqc aengx daaux sin nzuonx wuov deic-bung-huaang, ninh mbuo gorngv ninh mbuo mv oix nzuonx. Nor ninh mbuo yaac oix zuqc daaux nqaang nzuonx hnangv Ziouv mbuox ninh mbuo nor, weic ninh mbuo maiv muangx waac. Liuz ninh mbuo yaac longc ziangh hoc ndaauv nyei youh jienv gan jienv Sinaai Mbong mingh. Ninh mv muangx waac aengx daaux nqaang nzuonx naaic norm dorngx. Yiem naaic 38 hnyangx nor, ninh mbuo hnangv haaix nor guangc ziangh hoc, ninh mbuo horpc zuqc duqv zipv Ziouv nyei fuqv, horpc zuqc duqv zipv ganh nyei guoqv, horpc zuqc duqv zipv ganh nyei biauv, ganh nyei ndeic aqv. Mv baac ninh mbuo maiv maaih haaix nyungc yiem wuov deic-bung-huaang 38 hnyangx. Ziex nzunc naaic hnangv naaic, mbuo mv muangx Ziouv nyei waac, mbuo aengx daaux nzuonx daaih da'yiem wuov norm dorngx, faaux mingh mingh guv aengx daaux nzuonx daaih yiem wuov norm dorngx. Mbuo zoux zuiz naaic hnangv naaic, mv goiv hnyouv naaic, mbuo daaih aengx nzuonx daaih yiem jienv wuov da'yietv wuov kang hnangv. Ziouv Tin-Hungh oix bun mbuo faaux da'nyeic da'faam wuov kang, mbuo mv haih faaux, mbuo mv haih fu-sux Ziouv, mbuo mv haih duqv zipv Ziouv nyei fuqv, weic zuqc wuov maaih zuiz, weic zuqc wuov mbuo mv muangx Ziouv nyei waac, mbuo za'naaic mv haih hlo faaux. Mbuo nyei sienx fim yaac mv hlo faaux. Mbuo buatc sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh maaih deix naaic, sienx daaih duqv 38 hnyangx hnangv naaiv deix I^saa^laa^en Mienh naaiv deix mienh nyei maengc naaiv, ninh mbuo hnangv nor kungx yiem weic ganh hnangv. Ninh mbuo duqv njoux nyei, ninh mbuo yaac bieqc hnyouv Ziouv Tin-Hungh nyei en nyei. Yiem wuov jiu-baang nor, ninh mbuo mv zoux haaix nyungc, mv maaih buonc zoux haaix nyungc. Taux leiz-baaix hnoi daaih zueiz jienv mienh mienv nyei, baaux nzung zungv baaux, naaiv oix daaih hnamv jienv oix duqv Ziouv nyei fuqv fai hnamv jienv oix zoux horpc mienh nyei hnyouv hnangv. Hnangv nor liuz za'naaic zoux bun mbuo mingh haaix, mbuo nyei sienx fim corc yiem wuov hnangv. Liuz Ziouv bun ninh mbuo buatc nor yiem naaic lauh aqv. Mbuo gorngv se lauh haic aqv, bun ninh mbuo suiv aqv. Yiem da'yietv wuov zaang mbuo yaac jangx duqv nyei fai? Dongh wuov Ziouv gorngv mbuo yiem naaic Sinaai Mbong lauh aqv, suiv duqv aqv. Ziouv njaaux ninh mbuo, orqc, gorngv mbuo suiv duqv aqv nor, ninh mbuo za'naaic cuotv jauv mingh mingh gau ni, ih zanc aengx daaux nqaang daaih yiem naaiv ziex ziepc hnyangx nyei. Liuz Ziouv aengx mbuox ninh mbuo gorngv, ninh mbuo yiem naaic lauh aqv nor, yiem da'nyeic orqc, Ziouv ziouc mbuox Mose gorngv, meih mbuo youh mingh youh daaih yiem naaic mbong nyei dorngx naaic gaux aqv, daaux sin yangh mingh baqv bung baengc mingh. Nzunc ninh mbuo aengx cuotv jauv aqv. Ziouv Tin-Hungh njaaux ninh mbuo, Ziouv Tin-Hungh bun qangx ninh mbuo, orqc, bun ninh mbuo, ninh mbuo hiuv aqv, ninh mbuo duqv buatc nyei aqv, gorngv ninh mbuo mv muangx Ziouv nyei waac, ninh mbuo zuqc aengx daaux nqaang naaiv, aengx bun qangx ninh mbuo yietc nzunc gorngv se aengx mingh aqv oc, hungx jienv mingh baqv bung wuov bung aqv. Nor Ziouv yaac aengx mbuox ninh mbuo mengh nyei gorngv ninh mbuo oix zuqc jiex wuov Esaau nyei gapv-jaaix, ninh mbuo hnangv haaix nor zoux nor orqc, ninh mbuo mv dungx mborqv wuov deix. Naaic jangx mbuo haiz nyei orqc, gorngv se oix zuqc mbuox baeqc fingx meih mbuo nyei gorx-youz Esaau nyei zeiv-fun yiem Se^i Deic. Meih mbuo yaac oix zuqc yangh jiex ninh mbuo nyei gapv-jaaix. Ninh mbuo oix gamh nziex meih mbuo, mv baac meih mbuo zungv oix zuqc faix fim. Dongh norm ziangh hoc naaiv, naaiv jiex daaih ziex ziepc hnyangx aqv, dongh wuov Ziouv Tin-Hungh dorh I^saa^laa^en mbuo jiex koiv-siqv wuov naaic, maaih ziex norm deic-bung, maaih ziex dauh hungh gamh nziex deix I^saa^laa^en Mienh, wuov gamh nziex I^saa^laa^en Mienh nyei Ziouv, gorngv wuov ninh mbuo nyei Ziouv za'gengh nyei henv haic. Mv baac gamh nziex, nyungc gamh nziex naaiv, daaih hnangv ninh mbuo gamh nziex ninh mbuo nyei ziouv, ninh mbuo nyei zienh, dongh wuov ninh mbuo buoqc zaangc wuov, buoqc zaangc gamh nziex jienv buoqc zaangc, tov maiv dungx daaih hoic yie orqc. Mv baac mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh naaiv, mbuo zuqc gamh nziex. Gamh nziex aengx ganh nyungc gamh nziex mi'aqv. Hnangv mbuo gamh nziex mbuo nyei die weic mbuo hnamv mbuo benx fu'jueiv orqc. Gamh nziex naaiv se gamh nziex weic taaih. Mv oix zoux bun nyei maa mun hnyouv weic yie hnamv nyei maa nyei die ganh nyungc gamh nziex orqc. Ziouv Tin-Hungh gorngv meih mbuo nyei gorx-youz Esaau nyei zeiv-fun nor, I^saa^laa^en nyei zeiv-fun se benx haaix dauh nyei zeiv-fun? Zeiz nyei orqc, I^saa^laa^en nyei zeiv-fun se benx wuov Yaakopv nyei fu'jueiv zeiv-fun nor. Yiem Tin Deic Douh Sou wuov mbuo buatc gorngv se Ziouv Tin-Hungh heuc Apc^laa^ham cuotv Ziouv gorngv Ziouv oix ceix fuqv bun ninh, ninh nyei zeiv-fun oix hiaangx daaih. Wuov Apc^laa^ham nyei dorn heuc I^sakc nor, I^sakc duqv guaax ndaamv-ndaamv, maaih dauh heuc Esaau, maaih dauh heuc Yaakopv. Nor Yaakopv wuov dauh se ninh nyei maa hnamv ninh orqc. Naaiv Yaakopv nyei fingx naaiv benx I^saa^laa^en nyei fingx. Liuz Esaau nyei fingx, ninh mbuo ninh mv gan Ziouv, ninh mingh dorng jaa caux ga'nyiec nyei mienh, mv longc Ziouv aqv. Mv baac ih zanc ninh mbuo nyei fingx yaac buangv nzengc. Weic haaix diuc naaiv Ging-Sou bun mbuo buatc gorngv se meih mbuo jiex meih mbuo nyei Esaau nyei zeiv-fun, meih mbuo nyei gorx-youz wuov, Esaau nyei deic-bung wuov, ninh mbuo gamh nziex meih mbuo mv baac meih mbuo zuqc faix fim nor ni. Mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh nor, Ziouv Tin-Hungh heuc mbuo hnangv haaix nor hnamv ganh dauh. Mbuo maaih qangx, mbuo maaih nyaanh camv, mbuo haih bun mienh gaav mbuo nyei nyaanh liuz mbuo oix longc leiz hlang nyei, mbuo haih zoux duqv, mv baac Ziouv gorngv dongh hnangv naaiv zoux. Mbuo zuqc baengh fim nyei tengx ninh mbuo. Naaiv se mbuo sienx Ziouv nyei mienh orqc. Mv zeiz gorngv dorh jiu-baang nyei mienh, o, yie oix dingc wuov dauh nyei zuiz, dingc wuov dauh, zoux ei ganh nyei hnyouv, longc ganh nyei hatc maaz. Zien-zien nor, dorh jiu-baang nyei mienh maiv haaix nyungc hatc maaz orqc. Hatc maaz se yiem Ziouv daaih. Dingc wuov gorx-youz jiu-baang nyei zuiz naaic, se mv zeiz gorngv dingc weic bun mbuo nyaiv, mv baac weic oix tengx ninh mbuo dingh naaic nor kang zuiz. Hnangv Ziouv Tin-Hungh dongh mbuo benx a'ngunc nquaah orqc, haaix norm dorngx waaic, haaix norm dorngx mv ziangh biouv aqv, Ziouv japv guangc weic bun ziangh biouv. Nor orqc, Ziouv gorngv se hnangv naaic, meih mbuo zuqc faix fim liuz hnangv haaix nor. Da'hmz gorngv se meih mbuo yaac mv dungx caux mbuo mborqv jaax. Weic haaix diuc? Ziouv gorngv se ninh mbuo nyei ndau liemh yietc norm zaux-benv caaiv nyei dorngx wuov, yie yaac maiv bun meih mbuo. Nor weic haaix diuc? Weic zuqc Ziouv zorqv naaiv norm dorngx bun Esaau mi'aqv. Naaiv orqc, njaaux haaix nyungc mbuo? Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh se gengh nyei baengh fim nyei Ziouv. Maiv gunv sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh, maiv sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh yaac benx Ziouv nyei. Ziouv gunv ninh mbuo, Ziouv goux mangc ninh mbuo. Ziouv bun mba'hnoi mbuo ziux njang, Ziouv yaac bun mba'hnoi ninh mbuo. Ziouv bun mbiungc mbuo weic mbuo haih zuangx ga'naaiv cuotv, Ziouv yaac bun dongh maiv sienx Ziouv nyei mienh wuov. Nor ih jaax hnoi mbuo mangc maah, ziex norm deic-bung nyei Esaau nyei naaiv fun-faqv naaiv butv zoih gau. Mv baac ninh mbuo mv longc Ziouv, ninh mbuo duqv nyei nyungc-nyungc naaiv baamh gen nyei fuqv, ninh mbuo mv longc Ziouv. Naaiv orqc, mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh mbuo yaac haih zipv naaiv baamh gen nyei fuqv, dongh mbuo mangc duqv buatc nyei fuqv naaiv mbuo yaac haih zipv duqv nyei. Liuz aengx maaih da'nyeic norm fuqv, dongh wuov mv sienx Ziouv nyei mienh mv haih zipv wuov, Singx Lingh caux mbuo yiem, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, mbuo maaih baengh orn, mbuo maaih Ziouv, ziex nyungc nyei. Naaiv mbuo nyei lingh wuonh nyei fuqv da'nyeic nyei fuqv dongh wuov mv sienx Ziouv nyei mienh mv duqv. Nor mv baac weic haaix diuc maaih deix gorngv mbuo gorngv, yie ndongc naaiv hnamv Ziouv, Ziouv horpc zuqc bun yie maaih biauv longx nyei yiem, horpc zuqc bun yie maaih ndeic longx nyei. Mv baac weic haaix diuc se maaih ziex dauh butv zoih gau yiem naaiv baamh gen mv baac ninh mbuo maiv longc Ziouv mi'aqv. Hnangv nor mbuo mv dungx faix hnyouv se gorngv mbuo mv maaih haaix nyungc butv zoih hnangv dongh wuov mienh butv zoih ninh mbuo mv longc Ziouv, mbuo mv dungx mingh mueic jieqv ninh mbuo. Yiem Singx Nzung yaac hnangv naaiv gorngv orqc, mbuo mangc buatc ninh mbuo liuz mv dungx mueic jieqv weic zuqc naaiv ninh mbuo nyei zaux naaic ninh mbuo caaiv jienv dorngx aav lamh daaih ndorpc, aav lamh daaih piatv naaic, se ninh mbuo maengc daic mv maaih haaix nyungc aqv. Mv baac mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo mv maaih haaix nyungc camv, mv baac Ziouv liuc leiz bun dongh wuov mbuo qiemx nyei wuov, mbuo yaac gan longx Ziouv duqv lingh wuonh nyei fuqv naaiv longx jiex orqc. Nor Ziouv Tin-Hungh mbuox ninh mbuo hnangv nor gorngv, yiem da'luoqc gorngv, meih mbuo oix zuqc longc nyaanh tengx ninh mbuo maaiz ga'naaiv nyanc, yaac longc nyaanh tengx ninh mbuo maaiz wuom hopv. Orqc, peix fuqv haic nyei nor, mbuo hnamv taux wuov I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo dongh wuov ninh mbuo ndaangc oix cuotv I^yipv Deic-Bung wuov, ninh mbuo se benx wuov I^yipv nyei nouh, ninh mbuo mv maaih haaix nyungc, mv baac Ziouv Tin-Hungh zoux gong yiem wuov I^yipv Mienh nyei hnyouv, bun nyaanh ninh mbuo, bun ziex nyungc nyei ninh mbuo, ninh mbuo dorh jienv cuotv. Orqc, Ziouv Tin-Hungh se gengh nyei peix fuqv haic. Ziouv Tin-Hungh goux mangc mbuo. Maaih deix naaic Ziouv longc dongh wuov ninh mv hiuv duqv Ziouv nyei mienh orqc, Mbuo zuqc benx ninh mbuo nyei bou, zoux gong bun ninh mbuo, mbuo bietv ninh mbuo nyei nyaanh, mbuo duqv nyaanh. Naaiv yaac fih hnangv nyei, Ziouv yaac longc ninh mbuo ceix fuqv bun mbuo. Fai maaih deix naaic mbuo nyei ga'hlen nyei biauv mv hiuv duqv Ziouv, mv baac ninh mbuo zoux longx gorx bun mbuo, maaih haaix nyungc yaac dorh daaih bun mbuo nyanc. Naaiv se Ziouv Tin-Hungh ziux goux mbuo gengh nyei peix fuqv haic. Liuz nor, ninh mbuo yangh wuov deic-bung-huaang wuov, mbuo jangx duqv nyei fai? Ziouv Tin-Hungh hnangv haaix nor ziux goux ninh mbuo, bun haaix nyungc ninh mbuo nyanc? Zeiz nyei orqc. Ziouv Tin-Hungh bun maa^naa ninh mbuo nyanc. Maa^naa hnangv benx lai nor, ninh mbuo nyanc gau, o, ndorm muonz nyei nyanc maa^naa nyanc gau kouv aqv, ngopv Ziouv. Ninh mbuo zungv mv zuqc zoux gong, mv baac Ziouv bun ninh mbuo nyanc maaih sin zaangc henv nyei wangc siangx nyei. Maaih ziex nyungc naaic mbuo nyanc naaic sin zaangc henv, tengx mbuo sin zaangc mbuo mv oix. Mbuo nyanc ga'naaiv dongh wuov hoic mbuo nyei sin zaangc. Mbuo mingh buov in-mbiaatc hoic mbuo nyei sin zaangc oc. Mbuo aengx nyanc ga'naaiv gaam camv hoic mbuo sin zaangc. Lai nor oc, mbuo mv oix nyanc dongh wuov im nyei nor, gunv im naaic gunv tengx mbuo naaiv. Im se benx ndie nor mbuo hiuv nyei oc. Ninh mbuo nyanc gau ngopv Ziouv mv oix, liuz ninh mbuo nyanc orv nor hnangv haaix nor? Zeiz aqv. Ziouv koi lungh bun norqc njiec daaih mbungh mbungh mbapv mbapv nyei, ninh mbuo kungx mingh nzauz daaih hliangv daaih nyanc hnangv. Ninh mbuo mv qiemx zuqc longc nyaanh. Mv baac ih zanc Ziouv njaaux ninh mbuo gorngv, meih mbuo hlo aqv. Dongh yie mbenc ziangx bun meih mbuo wuov, mbuo zuqc hiuv duqv ndaam-dorng longc ninh mbuo nyei nyaanh tengx Esaau mbuo maaiz wuom. Nor ninh mbuo bangc wuov deix nyei wuom, liuz wuov deix yaac duqv ninh mbuo nyei nyaanh hnangv laanh tengx laanh nor. Naaiv gengh nyei peix fuqv haic, liuz yaac tengx ninh mbuo maaiz ga'naaiv nyanc. Orqc, Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, bun mbuo maaih zinh maaih nyaanh, haih maaiz ga'naaiv duqv nor, mbuo mv dungx siou jienv hnangv, aengx qaqv mingh pienx ganh dauh nyei se mv zeiz. Orqc, mbuo zuqc hiuv duqv hnangv nor longc mbuo nyei nyaanh. Liuz naaiv gorngv Ziouv bun ninh mbuo maaih nyaanh gaux maaiz wuom, maaiz ga'naaiv naaiv haaix nyungc? Se dongh wuov ninh mbuo qiemx nyei wuov, Ziouv liuc leiz bun ninh mbuo, bun ninh mbuo haih maaih nyaanh maaiz. Zien-zien Ziouv Tin-Hungh yaac aengx haih dorh jienv ninh mbuo jiex naaic wuov Esaau mbuo nyei gapv-jaaix mingh naaic, Ziouv yaac haih bun orv ninh mbuo nyei ziex nyungc nyei orqc. Mv baac naaiv Ziouv nyei za'eix aengx tiuv mi'aqv bun ninh mbuo gorngv, tengx meih mbuo nyei gorx-youz oc, maaiz ninh mbuo nyei ga'naaiv orqc, mv dungx zoux kuei ninh mbuo nor. Weic haaix diuc? Weic Ziouv Tin-Hungh yaac ziux goux ninh mbuo nyei gorx-youz, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv oix zuqc hnamv ninh mbuo nyei gorx-youz. Mbuo orqc, yiem naaiv baamh gen naaiv maaih mienh mv sienx Ziouv, mbuo zuqc hnamv ninh mbuo. Gorngv mbuo mv hnamv ninh mbuo, mbuo mv haih dorh wuov Ziouv nyei njoux en, Ziouv nyei fuqv, mbuo mv jangx taux mbuo nyei lingh wuonh. Naaiv aqv, Ziouv oix bun mbuo hnamv ganh dauh hnangv hnamv ganh nor nyei a'leiz. Mv zeiz gorngv hnamv mbuo nyei muoz-doic hnangv, mv baac hnamv naaiv lungh ndiev mienh dongh wuov hiuv duqv Ziouv nyei, maiv hiuv duqv Ziouv nyei, mbuo yaac zuqc tengx ninh mbuo orqc. Yie zorqv diuh siang-lingc daaih jiu bun meih mbuo. Laanh oix zuqc hnamv laanh hnangv yie hnamv meih mbuo nor. Laanh oix zuqc hnamv laanh hnangv yie hnamv meih mbuo nor. Hnangv naaiv mienh hiuv duqv meih mbuo zoux yie nyei sai-gorx, se gorngv meih mbuo hnangv yie laanh hnamv laanh. Hnangv naaiv mienh hiuv duqv meih mbuo zoux yie nyei sai-gorx, se gorngv meih mbuo hnangv yie laanh hnamv laanh. Se gorngv meih mbuo hnangv yie laanh hnamv laanh. Nor orqc, ih hnoi mbuo yiem naaiv Nzamc Leiz-Latc Sou da'yietv mingh taux da'luoqc naaiv orqc, mbuo ziangx njiec mbuo naaiv, mbuo ih hnoi mbuo buatc orqc gorngv, se gorngv mbuo mv muangx waac nor, mbuo aengx oix zuqc daaux nqaang mingh yiem jiez gorn nyei dorngx. Mv baac Ziouv njaaux mbuo, mbuo muangx waac Ziouv mbuox mbuo, haaix nyungc mbuo zuqc ei jienv zoux. Nor orqc, mbuo ei jienv zoux nor, mbuo nyei sienx fim yaac hlo jienv faaux aqv. Mbuo yaac haih tengx ganh dauh duqv. Hnangv naaiv deix I^saa^laa^en Mienh, Ziouv mbuox ninh mbuo oix zuqc maaiz ninh mbuo nyei gorx-youz nyei ga'naaiv orqc, mv zeiz gorngv kungx zorqv hnangv, kungx longc ganh dauh nyei qaqv hnangv, mv zeiz hnangv naaiv orqc. Nor dongh wuov mbuo bun nqoi doic lomh nzoih nyei daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo ceng mbuo Zaangc Diex, laengz zingh yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh haih bun yie mbuo duqv buatc, bun yie mbuo duqv hoqc taux ih hnoi nyei jauv. Weic laaix I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo maiv gunv duqv Ziouv Tin-Hungh bungx nqoi ninh mbuo, bun ninh mbuo nyei m'zing koi daaih, ninh mbuo mv yiem wuov I^yipv Guoqv. I^yipv Guoqv se beiv hnangv yiem naaiv baamh gen nor, maaih nyungc-nyungc butv zoih nyei deic-bung, mv baac ninh mbuo se benx nouh yiem naaic. Ziouv aac, Ziouv bungx nqoi yie mbuo mi'aqv. Ih zanc yie mbuo duqv benx Ziouv Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mv baac yie mbuo zuqc gan jienv Ziouv mingh hnoi-hnoi nyei. Yie mbuo laengz zingh Ziouv ih hnoi yie mbuo Ziouv mbuox yie mbuo, bun yie mbuo buatc Yaakopv nyei zeiv-fun, I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo oix jiex gapv-jaaix, Esaau nyei zeiv-fun nyei gapv-jaaix, ninh mbuo zuqc maaiz wuov deix nyei. Ninh mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh wuov deix gamh nziex ninh mbuo, mv baac Ziouv mbuox Yaakopv nyei zeiv-fun oix zuqc faix fim, zoux bun ninh mbuo baengh fim nyei. Weic haaix diuc? Weic haih bun ninh mbuo zieqv duqv gorngv ninh mbuo nyei gorx-youz maaih Ziouv, dongh wuov maaih hnyouv hnamv mienh wuov. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yie mbuo maaih hnyouv hnamv Ziouv yaac hnamv mienh. Laengz zingh Zaangc Diex, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Naaiv oc, nor gengh nyei laengz zingh mienh muoz-doic meih mbuo caux jienv yie lomh nzoih nyei mangc Ziouv Tin-Hungh nyei waac oc. Nor tov Tin-Hungh ceix fuqv liuz, da'nyeic nzunc mbuo aengx buangh jiex oc. Hnamv nyei gorx-youz aac, mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh weic zuqc hnamv mienh naaiv nyungc hnyouv se yiem Tin-Hungh daaih. Haaix dauh hnamv mienh, wuov dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, yaac hiuv duqv Tin-Hungh. Haaix dauh maiv hnamv mienh, wuov dauh maiv hiuv duqv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Tin-Hungh hnangv naaiv nor bun mbuo hiuv duqv ninh hnamv mienh. Ninh paaiv ninh nyei ndoh dorn njiec baamh gen weic bun mbuo haih kouv ninh nyei dorn duqv ziangh jienv. Hnamv nyei zoux se hnangv naaiv, maiv zeiz mbuo hnamv Tin-Hungh. Tin-Hungh hnamv mbuo, ziouc paaiv ninh nyei Dorn daaih fih mbuo nyei zuiz. Hnamv nyei gorx-youz aac, mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh weic zuqc hnamv mienh naaiv nyungc hnyouv se yiem Tin-Hungh daaih. Haaix dauh hnamv mienh, wuov dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, yaac hiuv duqv Tin-Hungh. Haaix dauh maiv hnamv mienh, wuov dauh maiv hiuv duqv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Tin-Hungh hnangv naaiv nor bun mbuo hiuv duqv ninh hnamv mienh. Ninh paaiv ninh nyei ndoh dorn njiec baamh gen.